Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. गव्हर्मेंटान direction दिले प्रमाणे आज आमी कमिटी सगळे जमलेले आसा. चिंबेल विलेजाचे पांच जाणांचे तेंच्यांनी 200 आणि साठी तेंच्यांनी सिलेक्ट केला आणि तेंचे एक्सपर्ट्स आले आणि आमचे survey team, wetland authority and जीटीडीसीचे staff सगळे आमी जमला आणि आमचो एनआय एक्सपर्ट आणि आनी दोग जाण त्या 10 मिनटांनी जॉईन जातले. आनी सगळे ऑलमोस्ट एक्सपर्ट्स आमचे सगळे जमलेले आसा. आतां आमी स्टार्ट करतले सर्वे. सर्वे करता आसतना आमकां डिस्टर्बन्स नाका, so reporters are not allowed. Survey is going to go on for 3 days or 2 days maybe, I don't. So in the middle somewhere, some The time. Inspection will be full area, yeah? Entire area. See, it will be a mutual understanding inspection. What all grievances the villagers have been put forward to the Honorable CM, entire grievances we are to consider. That's what is the scope of the work. And thereafter, whatever they have said will be considered. Such